अहनबदा मरोइबा पाव MIC na sinduna maitei kuki amasung nagage legislator sing Delhi da puna unahan kre hatna sunaba lep na ba masung ing tapapurok na ba miyam da appeal tawa haina warip na kre Chief Minister N Biren ngasi Delhi da satkadori kuki gawari sanabada yahon da ba party bo ikai ba pi ban haina NPP na phongdo kre NPP gi lusing basing party de gi tokpagi firep lawrakadori Oksanda Manipur gi hockey sanaroi lupa la kuntraga mari yoba yaure Maharashtra amasung Jharkhand gi mikhal gi matam lepkhre Mongbung amadi saijang digi force lauthokhinuna bakuki na taksinkhre Investor singbu makha na lana lamsing bayaroi haina PSC na phongdoragli Leiba kaidana bahona bada Manipur bo ahum thokna thugai bayaroi haina AAP na phongdokre Johnson ge asiba haksang laukhiroi haina JS na phongdokre Mitei bu ST lista salhanana bagi demand khanari haina Union Minister na khanghalakre hari Manipur da dengue laina asna nahalaba amasung laikidaba mioi singi data upload tawragani haiba WAPHAM phongdorakli amadi hausong bagi thawramda yelhau minataba sing yahan bigano haiba WAPHAM phongdorakli khurumjari Morning newspaper reading meeting tabiri pamadi tabiri basingbo pusparani laishomna taram nausari hauzik maroiba pausing miyam du sadokna pijari Manipur da thokliba tha tara tare suraba kanglupki rang asi loisil hanana ba pandam gi makhada Ministry of Home Affairs MIC na sinduna ngarang New Delhi da maitei kuki amasung naga ge legislator sing kun saru yaduna mifam pangthokre haina PIB gi khuthang da Ministry of Home Affairs na thokpa cherol sing da haire adumoina ma kuki gi MLA sing amadi power si makhatana pijare Adumoina ma kuki gi MLA sing amadi makhoi gi civil society organization sing na phongdorokpagi matung ina maitei amasung naga ga punawari sana khibalai khide haina phongdokkhre kanagi mapau na sumgadoribanu haiba confirm tawba ngamdre Ministry of Home Affairs na ngrang thokhiba cherol amagi matung ina Manipur Legislative Assembly da kuki jo margi elected member khara maitei amasung naga community gi elected member khara ga ngarang New Delhi da unaduna sit asida thogliba thodok wathok sing asigi matangda wakhanakre mifam asida community khudingmakna makhata na hana sunaba leptuna tangdu leitaba punsida hanjil hanana ba miyamda appeal tawba hainasu warep na khi hairi adumoina ma kuki MLA chillon thangna thadorokpa chirol amagi matung inadi kuki jo MLA haukholet kipgen letpau haukif ngur sanglur sanate nemcha gipen Delhi da chatuna MIC na koba meeting asida saruk yakhi masi Home Minister Amit Shah ge mijeng makhada pangthokpa meeting ama oibage saruk yakhi bane haiba meeting asida BJP gi North East coordinator
Samit Patra, Manipur Incharge Ajit Gopal Chare, MISA gi Mihut Oina Security Advisor AK Misra, IB gi Joint Director Northeast Rajesh Kumlena Saruk Yakhi Haire. Indian government amasung kuki MLA singi mifam asida makhoi miyam gi mahut sinduna lakpani separate administration gi demand ase miyam gi apambani masigi sumathakta kuki MLA singna KNO amadi UPF ta thajaba thami makhoina mamangda thamkiba wafam sing asinatana karisu hongba leite politician gi oiba wari sanagi harabadi makhoisu yawonba mathautai loinana maitei amadi naga MLA singa pullaga wari saroi adubu karigumba wari sanagadaba leirabasu miyamgi apamba matung ina sanagani haiki mifam asida saruk yaruba masak maming takthokningdaba legislature amana phongdorakhibada Home Ministry gi mijeng makhada maitei kuki amasung naga gi legislator kharaga wari sanaki haibasi achumbani kuki MLA singda suspension of operation da leiba kuki lal holup singna ki halakpa kayana pau asi makhatana pijare. Maram oiraga makhoina maitai sing amasung nagaga punna unakhide Home Ministry gi official sing amasung BJP gi lusing basing khaktamak unakhi haijin bane PIB gi khuthangda Ministry of Home Affairs na tholak pase adu achum bane masida miyamna kari mata sinafam thokte unaba sida Ministry of Home Affairs ki maikidagi Security Advisor AK Misra IB gi Joint Director Northeast Rajesh Kumblesu Saruk Yakhi unaba sida maitei legislature singi maikaida Manipur Legislative Assembly ki Speaker TS Heiderberta Mahut Minister Yumnam Khemsan Works Minister Govidas Konthaujam Health Minister Dr. Sapam Ranjan Education Minister Thaunaujam Basanta Kumar na chingba yaukhe Nagagi legislature singi maikaidagi Water Resources Minister Awangbau Niumai NPF ki lusingbasu oriba MLA Losi Dikho NPF ki MLA Ramuiba Saruk Yakhi aduga kuki legislature singi maikaidana TDN Hills Minister Letpau Haukif Industry Minister Nepchal Kipken MLA Haukholet Kipgen amasung MLA Ngusalur Saruk Yakhi haide state asida ingta papurok nanaba MICA na lokhalak liba khongthang sing asigi matangda lana satna khidanaba amasung miyambu wakhal tahananaba legislature singna thaudang lobinanaba mifam asida BJP gi lusingba Samit Patrana apel tawkhi haina su phongdokli MICA na sinduna kanglup ahumgi legislature kharagi oiba mifam asi athuba matamda amuka su pangthoktuna Manipurda tangdu leitaba fibam hek yariba makhai hanjil hananaba honagadawri Masigidamakta MICA na hen bathaudang logduna kuki MLA singda piriba ki han khanghan basing hantha hananaba thabak lokhatkani haibagi thajabasu thamnarakle World Food Day na lakpada lamdam asida lariba miyoi khudingmakna su nombagi hainabi thamduna chinjaki awat pa lehelaroi se chinjak tami pal tangdaba khunai amagi firep laurase haina Kanglai Park Progressive Farmers Association gi President Sham Khumana khuyek viduna thadorokpa cherol amada phongdorakle cherol asna makha na hai October 13 asi World Food Day haina malem sinba thungna pangthoknari sahi asigi oina right to food for a better life and better future haiba theme gi makhada pangthokli bane numit asina lakpada Kanglai Park Progressive Farmers Association gi maikidagi Malem gi miyam gi watliba sinjak sing asi mapung phana puthokpa oirasanu haina paojel piri right to food haibasi UN Food and Agriculture Organization na kumja lising amachama panifuga mangagi October 13 ta lepna khiba numit ni numit asigi mapung oiba pandamdi malem ta leiba mipung khudingmak masal suna yauba sinjak mapung phana pijaduna masama u phaba ngasigi amadi tungi khunai ama oihanana bagidamaktani Miyoibana hingbada mahausa lairembina piriba ising nungsit ki mathakta chinjak haibasi khwadigi maru oiba masak amani
Right to food haibasi human fundamental right amani right asi phangdana malemgi miyoi kya ama charam sadatnana tungi asa khandana leiri. World Food Day asi Manipur gi oina yengbada yamna maroi maramdi Manipurna India Union da punsindringai ekhoi isana puthok saba pothok sathokna sinjakta mipal tangdana leirami sinjakta mipal tangdraba khunai ama haibasi masa maromdom lepsaba ngamba mating mathauna leiba khunai ama tabane adubo Manipurna India gi Union da punkraba matungda ekhoi gi economy asi mapal leibak tegi sinjak amasung nongmada sangdraba yadraba pochei leibada loina thadokre. Housing Manipur da narco terrorist na micham miyam da landarakpa asina oihalakliba charangnaba tangdu leitadaba matam asida amuka hena awabo oiri kumsi sahi thim oriba right to food for a better life and better future asi Manipur miyam na sabsana phangba ngamliba haibasi achauba wahang amane. Manipur gi housing leiriba crisis asina kumjalising ani kulhumdoida agree amasung elite sector khaktada lupa crore sahumlom mangta khre haina kanglai pak progressive farmers association yauna lomi lupsing survey tawada phanglakrabane maramaduna World Food Day na lakpadai khoi khuding sunombagi hainabi thamduna sinjaki awat pa lehalarose haike. Haukiba August ki mapanda Kolkata da leiba RG Medical College da Dr. Nupi ama gang rape tawraba matung tamthina mihathina hatpi khiba adugi matangda ngasi phawba chumba wayel phangdana leiriba adu athubada phangalu haina Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences Jamnista Dr. Singna wakan mifam se thakre leibak sin bathungna Indian Medical Association asin khiba asigi saru ama oina ngrang Jamnista su hospital asigi OPD mamangda wakan mifam asi chathakibane wakan mifam asiga mari leinana Indian Medical Association ge Medical Students Network Manipur State Branch ke Convener Ningthauzam Dinesh na hai sahi asigi August mapanda Kolkata da leiba RG Medical College da Dr. Nupi ama gang rape tawraba matung mihathina hatok pikhiba adugi matangda ngasi phawba justice phangdana leiriba adugi mayokta college asigi Dr. Singna haukiba October 5 dagi hauduna sidriba phawba chara henbagi khongjang sangsinduna lakpane Sara henbagi khongjang adugi numit 18 ni surakpaga loinana Dr. Taret amadi aruba phibamda ICU da leire Dr. Taret asigi manungda ani amana critical care unit ICU da siba changba khangdana laikanaduna leiri Sara henbagi khongjang sangsiliba Dr. Singh aduna demand nipan tauri demand sing asigi manungda laikhidraba Dr. Nupi asigi justice PBU Laikhidrabigi imung manungda matik saba compensation PBU hospital da duty tawriba singda security matik sana PBU inquiry committee ama semlaga sathariba asigumba hospital khudingmakta thambiyu institute khudingi student union linkhatpa college singda leiriba awatpa infrastructure amadi khudongsa daba sing matik sana yengsinbana singba yauri Demand sing asibu support tawbo oina India pumbada Dr. Singh Nasara henbagi khongjang sangsin se haibane adubo Manipur gi hauzik oriba fibam asina maram oiraga wakat mifam asi pangthokpani hariba demand sing asi Manipur da su chana hanbagi tangai fadaba adu leiri haike wakan mifam asibu hospital singda sengba security PU victim family da matik saba compensation PU justice for Avaya Medical College khudingmakta redressal mechanism transparent oihalu haibana singba plega singsu sisinaki Manipur da thokliba matam sanglaba irang asigi tangdangba waroisin ama purakna bahonabada Union Home Minister yauna Maitei Naga amadi Kuki singi MLA sing yauna ngarang phamkiba mifamda Maitei Fangalgi MLA amata saruk yahandaba haibasi yamna laibak thibani haina All Manipur Muslim Organization Coordinating Committee amukko gi President SM Jalan Fungdokre hafta dalaiba Jalan gi yumda paumisingu unabada mahangna hai lengang irang asigi waroisin puraknaba honabada lamdam asigi punna hingminabagi saktam amadi territorial boundary da akaiba leraklabadi khongthang adu lamdam asida khundariba
Maitei Fanghal Singna Taramna Wokloi Lamdam Asida Thokliba Tha Tara Tare Suraklaba Irang Asigi Waroisin Ama Puroknanabagi Damak New Delhi da Ministry of Home Affairs na wari sanabagi khongthang paikhalak libasi taramna woi thenglabasu thengna yengthinariba furup anigi MLA sing punna phamina duna wari sananaba lengang na thaurang lokhalak libasi tangdu leita ba ing tapagi lambi ama laklagani haibagi mangal ama miyamda pibani lawi lamdam asida khundariba furup kanglok punna nungsi sanana himminabagi Liklamsat adu lakpaga loinana Manipurna India da tindringai ki mamang da lairamba territorial boundary adugi phibanung da punna himminaba yabage mapung phaba khongthang ama oirasano lamdam asida khundariba furup sing asi irang asida haktengnana yaudrabasu saitheng di punna fanglibani haiki lamdam asigi tungkoina sanaba yaba warep ama lorakpa matamda stakeholder ama oina saruk yapham thokliba miyoi lak ahum hena leiriba Puwari tangka kiyada tongan ba thaudang logduna lakpa Maitei Fanghal Furuk ki MLA sing yahon dabasi India government ki karamba thaurangno hiram asigi matangda Maitei Fanghal khunai gi maikeidagi Home Ministry da ai bacherol ama thaduna wa khanaba matamda saruk yahan binanaba taksingani hainasu mahakna makha takhi Kuthingzinduna Manipur gi irang loisinanaba honadriba phawa United Nation Nikkigani Manipur gi isu asigi seng bachumbado malem gi miyamda mayek sengna khanganba mathau tai haina human right amadi environmental activist Joda Haikruzamna phongdokre Manipur Press Club tangrang pamisingu unaba amada mahakna hai European Union amadi Western leibak singna Manipur gi isu asibu lana uhanba irang asi haurakpada miyoi kyana honarakhi Asigumba Aranba kaya si sumthoktuna issue asibu malemgi miyamda mayek sengna khangananaba UN Human Rights Council ge yankhai humdoi suba session dagi hauduna sapchana thaudang laurakhi handak tasu sahi asigi September 8 dagina tha asigi 13 phawba Switzerland gi Geneva da sathakiba yankhai tare suba UN Human Rights Council session da tongan ba WAPHAM kya pukhatki mahakna hai leibak Samaga mabudraga mathoirom na saruk yakiba session aduda isagi lamda miyoi lising humfurom na lanjenariba asigi matangda selgi mateng pangbinanaba WAPHAM yauna popi tharaga khulai oiduna drug cartel singna satharakliba thawong sing asigi matangda marik sumba WAPHAM kyasu UN gi session aduda chapchana pukhatki Western amadi Middle East ki leibak singna military presence Pambadagi Southeast Asia da geopolitics sanabadagi ohelakliba fibam asisu sapchana pukhatlamke superpower da challiba Indiana Manipur gi irang asi karigi yengduna leiribano leibak asida thokliba irang asi loisinaba honabagi mahuta Prime Minister na Ukraine amadi Russia da satuna ingtapa puraknaba honaba simak laibak thibani hainasu phongdoklamki haire Tha tara tare suraba Manipur gi irang asida thokliba human rights violation amadi drug cartel muthatnanaba UN gi fact fighting team na mijang sangbinanaba WAPHAM su pukhatke masidanatana Manipur na India da tinkibada kari thajaba pikhi haibasisu UN na mijang sangduna Manipur gi integrity kaihandanaba WAPHAM singsu pukhalamki haire khuthingjilakuna Manipur gi rang asilosinanaba honadriba phawba UN nikhigane handuna khakseloi center na type tok sathanana ba thorang paikhalakli ba sisu UN gi session da saruk yakhiba sing thogliba isu asigi aseng bachumba mayek sengna khanghan badagi ni haibada haiman ba thokloi hainasu mahakna makha takhi ichum kairak kom khulda nauna khunda sanana ba honarak pagi thawong miyamna yaba ngamloi el resembler Kombu Paraga Tamthina Furakpagi Thawong Awang Bathakta Yaningde Masing Yamjata Bamio Singda Ot Naibagi Thawong Satharibachi Mijang Sangbi Uhaina Ichum Kaira Komgi Village Authority na Marilena Basigi Pungning Singsin Kre Manipur Press Club Tangrang Pamisingo Nabama da Ichum Kaira Kom Village Authority ge Advisor Mangholar Komna Phongdorakpada Saitharol Kumbabada Ichum Kaira Kom Khulasi Ichum Kom Waroi Singh Hani Yauri Bani Ana Ayek Yarok Pada
माइबा ओइननबा हाइदुना सारोय पांडोंबा कबुई खुलदगी पुरक्तुना कोम खुल असिदा कबुईगी युम अनि अहुम खक ताहनखिबने मसिगी मतुंग लेंगाकी ऑर्डर मतुंग इना खुल असिगी ओइना हाउस टैक्स थिदुना लाखी युमगी टैक्स तो खाइना थीरगनी हाइरक्पा अमदि तोंगान तोंगानबा मरमदगी अवाई अखुम तौनरक्पा हौरखी मसिगी मतुंग साइथोक्तुना खुल ताखिद्रबा इचुम कबुईगी मियोय चामरोमना इचुम कैरक कोम खुलदा सही कुंथ्रा मरी कुंथ्रा मंगागी मतुंगदा अयुक की पुंग 12 रोम तारकपदा लाक्लगा खुल अनौबा सेमननबा नुंग युंगननबा होनरखिबने नमफु साफुदा सथरकलिबा थौंग असिमक खुल असिगी कोम मियामना यानिंगदे थौदो असिगी मतंगदा मरी लेनबा कांगपोकपी डीसीगी स्टाफ सिंग अमदी पुलिस लाक्तुना भारतीय नागरिक सुरक्षा सहिता BNSS के सेक्शन 302 गी मतुंग इना ऑर्डर अमा थोकपदगी लाक्लिबा मियोय सिंग अदुना नुंग युंगबा ngamdana हनखिबने मसिगी मतुंग इचुम कैरक कोम खुलदा तरुंगदगी मीटिंग यावबा लाखी एल रेमसेलर कोम अपोकपा लैखिद्रबा एल रेंगसोथांग कोम कौबा मियोय अमा लेमरा मनिंगदा फारगा तमथिना फुरकपगी थौंग असि इचुम कोमगी मियामना अकनबा मौंगदा यानिंगदे मसिंग यामजदबा मियोय सिंगदा मिसिंग यामबसिंगना ओत नैबगी थौंग सथरिबा सि मरि लेनबा ऑथोरिटी अमदि मियामना मिजेंग संगबियो हाइना पेंदबा वाफम फोंथोरकली मणिपुर हौखिबा पुंग कुनगा मरी असिदा मियोय 35 नौना डेंगी पॉजिटिव ओइबा थेंगनादुना हौजिक फावबदा स्टेट असिगे सही असिगे ओइना डेंगी पॉजिटिव ओइबा अपुनबा मिसिंग 1958 यौख्रे लोइनना लैखिदबा मिसिंग मरीदा दुमक लैरी नमथाकी मेजर एग्रीमेंट कुमजा 1958 की सेप्टेम्बर दा खुयेक पिनरगा सही असीमकी अक्टोबर 15 दा मणिपुर इंडिया दा तिनखिबा यानिंगदबा फोंदोक्तुना तोंगान तोंगान बखुलाई पाइबा लालौरुप सिंगना मणिपुर दा कौखिबा बन अमसुंग जनरल स्ट्राइकना महौसागी पुंसिदा यामना चाउना सोहनख्रे मैतै मितैबु शेड्यूल ट्राइब लिस्ट दा चलहलो हाइना यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट रामदास बी अथवालेना इखिबा चिठी पाखुमदा मिनिस्टर जुएल ओरामना पिरख्रे सही कयागी ममांगदगी मणिपुर की माइकई कयादगी मैतै मितैबो शेड्यूल ट्राइब लिस्ट चलहलो हाइना लाउदुना लाखिबा अदुगी मतंगदा रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया अथवालेगी नेशनल सेक्रेटरी महेश्वर थौनाउजमना पुन्ना पेज सामगी मथक्ता ओइगदौबा मेमोरेंडम अमा पार्टी असिगी नेशनल प्रेसिडेंट सु ओरिबा यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट रामदास अथवालेदा पिसिनखिबगी मखासे थरकपा ओइना मिनिस्टर रामदासना ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर दा अमु चेरोल अदुमक लोइनना चिठी थाखिबने चिठी असिगी पाखुम ओइना यूनियन मिनिस्टर जुएल ओरामना मणिपुर दा खुंदारिबा मैतै कम्युनिटी बो शेड्यूल ट्राइब लिस्ट दा चन्नबा वाफम यंगसिले हाइबा वाफम फोंदोरख्रे यूनाइटेड ट्राइबल काउंसिल मणिपुर कौबा लूप अमा हंदकता सेमखिबा असिगी मायोक्ता नगा फुरुक के अपुनबा लूप अमा ओरिबा यूनाइटेड नगा काउंसिल ना कन्ना यानिंगदबा फोंदोरकली यूएन सिना फ्रेस्ता थादोरकपा चेरोल अमदा असिगुंबा मियामना अयाबा पीपीडी हाइबा खंगदबा लूप कया सेंगुम छौबगुम सौगलकपा अमसुंग लूप कयागी ममिंगदा यूनाइटेड ट्राइबल ऑल मणिपुर ट्राइबल यूनिटी इंडिजिनस ट्राइबल हाइबना चिंगबा वाहेसिंग हापसिलगा पंगसेमदा सेमनरकपा सि याबा ngamloi हौखिबा जून 13 सोशल मीडिया अमसुंग प्रिंट मीडियादा इंडिजिनस अमसुंग ट्राइबल फुरुकी महूस सिलिबनी हाइदुना मियामगी अयाबा याउदना लिंखटखिबा लुप क्याना वाफम सिंह फोंदोरकपादो वार्निंग तौई हाइरि तरह चंडीगढ़ पांथोकदौरिबा बीजेपी लेंगाक स्टेट सिंगी चीफ मिनिस्टर सिंगी मिफमदा सरुक यारुनबा मणिपुर चीफ मिनिस्टर नोंथोंबा बीरेन ngasi दिल्ली गिदमक इम्फाल थादोकलगनी
नोंमखकी ओइबा मिफम असी लोरबा तुंगदा चीफ मिनिस्टर मणिपुरदा करamba matamda halakadagi haiba hojingmaki oinadi haiba ngamdre mahaki tanglaba khongchat asigi manungda union home minister Amit Shah amasung union minister sing unaraba yai haida thajaba yaba mafamdagi phangba pauna haire Manipurda thokliba tamthiraba irang asi loisilhananaba Ministry of Home Affairs MHA na sindana maitei kuki amasung naga singi legislature kharaga New Delhi da wari sanahan ki ba asida yahol lakta ba habasi party asibu ikai ba pi bani haina National People's Party NPP gi lusing ba amana phongdorakre National People's Party NPP gi Manipur State Unit ki makok thongba lusing ba amana phongdorakpada ngarang dagi hoduna Manipur da ingtapa phibam hanjillaknana ba Delhi da satha ba horiba miyam gi mihut oriba tongan ba group ki MLA singi wari sanaba sida BJP amasung NPF ki MLA sing khaktamak pullaga wari sanaba sigi wahan thok karino maitai MLA singa kuki MLA singi marakta wari sanaba tarabadi BJP khaktamak satpagi mahutta lengak asida saugalaga satminariba NPP opposition da lairiba Congress ke MLA singsu yauhan pham thoktabra hangningai oi wari sanaba sida naga MLA singi mahut sinba asida NPF khakta natana NPP gi su naga MLA ani yauri NPP gi MLA ani mak asi kuki amasung naga voter singi apunba mihut oiribani masida Tamenglong SG MLA Janglemlung Palmai amasu Tadubi SG MLA N kya sisu yauhan bada kari akaiba leibage lengak asina uliba asidi NPP da opposition amagumda miteng gengi haibada thoina laloi asigumba mijeng asi party gi oina yamna laibak thibani loinana thawong asi party gi MLA singna taraina lofam thokte haiki asi yongna lenga asina party bu thawoi usitpidraba amasung ikai ba pidaba matam asi fawbada lenga asi sawat patok tabagi matangda khananana ba party gi national committee mifam kaubinana ba national president da Hyderabad mifam matam kaktana yethokiba adugi matangda maram khanghanbinana ba party gi national president da haijakre party gi national president na pawgi agency amada handakta party gi national council mifam athubada kauragani hana phongdokiba du thagatli adubu hojik phawbagi oina matam leplakpa leitri lenga sida party asina napsa tangjabagi mawongda yamna tona leibasi pende leibaki oiba wafam khanabada lengak paiminari ba party amagi mihusing leina yahonda bahaibasi yamna ikainingai oiba thawongni asigumba machet makai gi oiba mijeng asi laibak thibani lengak na sathariba thawong asidi party asidi karisu kaurasu yai kaudrasu yai haina khanbagi mami chauna tari NPP gi MLA sing asisu miyam gi mihutni leibaki dama ingtapa hanjilhanana bohanabada makhoi ki su thodang leiribani haiki Matam khara lepluraba tungda nauna haugadoriba hockey India League ki squashing sembada Manipur gi hockey sanaroi kharadi oksanda mamal yamna wangna lainakre
Sahi taret ki matung da pangthokadaba hockey India League ki auction ngarang loisinkibaga loinana Manipurdagi punna sanaroi tarana tongan ba club singda saruk yagadawri. State ki star player singi marakta Tokyo Olympic bronze medal winning squad ta yaukiba Nilakanta Saramana khwadigi tangba athlete oiduna auction gi ahoba numita Hyderabad to France na lupa lakh 13 da lokre. Atopa senior national team gi midfielder Ravi Chandra Morang Themna auction gi nini sanba numita khwadigi sel wangba Indian player oiduna lakh 13 da Kalinga Lancer da join tauki masagi chahi 13 ngakpigani kulhumdoi suraba nupa macha sigi service fangnana bagi damak club tarukna kanba bidding war taunaraba matung kona thangda Lancer na mai pakhibani. Veteran defender Kothajit Tamil Nadu Dragons na lupa lakh 10 da lauki loinana Sultan of Johor Cup sanana bagi Malaysia da thungkraba Indian junior team gi midfielder Talem Priyovartana lupa lakh 8 da UP Rudrasta yauki. Indian national team da Manipur gi hockey masanagi mai ngalakadoriba topa junior player Thoksom Kingson lupa lakh 2.5 da Thongnaujam Inga Lemba Luangna lupa lakh 3 amasung sub junior gi Irengbam Rohit lupa lakh 2 nahan athengbagi close door auction da team phangduna ISIL 2024 asigi experience phanglagani. Adumoinamak Singlen sana Ningobam Jen amasung Suresh Adhikari mayum team phangkidre. Nupigi ngarang pangthokiba auction da goalkeeper Bishu Kharibam team ahumna angam tanaraba matung lupa lakh 13 ta Delhi SG Pipers na lausinki loinana Khaidem Silaimabo mahaki matung induna lupa lakh 2.5 da Delhi da yumpham oiba team asida paw asi makhatana pijari. Punna sanaragani international match chaniga kunthagi mathakta sanakhrabi Susila Sanu Pukhrambam best prize tagi hantharaga Sarchi Rahar Bengal Tiger na lupa lakh 8.5 da laukre. Midfielder asi ACM injury oiraba matungdagi national team da amuk halaknana ba honaribani. Atopa senior player Thaudam Suman loinana junior gi Thongnaujam Nirupama amasung Khetrimem Soniadi team phangkidre. Ingtapa puragnana ba center na Mihut Singh wari sanabagi khongthang paikhalakpa simak thagatningai ne leiba kaidana bahonabada Manipur bo ahum thokna thugaibadi yaroi center na apunba Manipur ka heloi haibagi thajaba thamle haina Aam Adami Party AAP Manipur na phongdokre. Manipur Press Club tangrang pawmisinga unaba amada AAP Manipur gi activity coordinator Biswanath Thingnam na phongdokibada Sahi helaba Manipur gi irang asi loisinduna ingtapagi lambida puraknana ba Union Home Minister na chair lauduna Delhi da Maitai Kuki amadi Nagagi Mihut Singh wari sanana ba khongthang paikhalakpa simak thagatningai oi wari sanaba sida yawadoriba Mihut Singh na tungi mirol gi khalaga chapchana thodang lobiyo center gi khongthang asida apunba Manipur kai haloi haibagi thajaba chauna thamli haikhe. Sakangdaba singna tamthina fubadagi laikidraba laifam khunau mamang laikai Laisram Johnson gi thawai yaudaba haksang laukiroi haina thaudo asigi matangda semkiba Joint Action Committee Against the Brutal Killing of N. Johnson and Tosar of E. Roshan Singhi maikaidagi phongdorakre. Radiant Finance Ponzi scheme gi victim oihoraba investor singbo makha tana lana lamjing bayaroi haina Kanglaipak Communist Party Polit Bureau Standing Committee na akan WAPHAM thamlakli. Jiribam District Headquarter dagi kilometer 3 lom tamang satlaga laiba Mongbong Maitai Khulda Kuki militant singna numit khuding inong may kapsilaktuna landarak padagi
Mongbong Maitai Khulga Tainana Leiba Mafam Singda State Amadi Central Force ki combined team ama Thamjinba si athubu matamda lokthokadabani haina kuki inpi jiribam Tamelong amadi None district na demand tawrakli. Apunba sit chani ka marifuga nipa leiba Maharashtra amasung sit marifu mathoi leiba Jharkhand Legislative Assembly gi mikhal gi matam lepkhre. Maharashtra gi oina lakliba November kunda vote thadanaragani. Assembly constituency chani ga marifuga nipan mag nomatada mikhal fangthokani. Mikhal notification tha asigi kungani thoida thokani hairi. Mirep se pisinbagi aroiba matam chatliba October kunga mapanda oigani. Mirep se singi scrutiny saliba tha asigi kunthada fangthokani. Mirep se lokthokpagi matamna mathang tha November marida oigani hairi. Jharkhand Legislative Assembly gi mikhal phase ani thongna fangthok lagani. Ahanba phase da Assembly constituency nifuga humdoi konsingani. Ahanba phase asigi oina lakliba November tara humdoi da vote thadanagani. Ani suba phase na Assembly constituency kunthani pan konsingani aduga chahi asigi November kunda vote thadanagadori. Election Commission of India na thokiba cherol amagi matung ina ahanba phase ki oina mikhal gi notification saliba tha asigi tarani pa da thokani aduga ani suba phase ki notification na tha asigi kungani thoida thokani. Mirep se pisinbagi aroiba matam ahanba phase ki oina October kun manga da oigani aduga ani suba phase ki oina October kunga mapan da oigadori. Mirep se singi scrutiny ahanba phase ki oina October kuni panda pangthok lagani aduga ani suba phase ki oina October kunthra da pangthokani. Mirep se lokthokpagi aroiba numit ahanba phase ki oina October kunthra da oigani aduga ani suba phase ki mirep se lokthokpagi matamna November amada oigani. Ahanba phase ki na November 12 amasung ani suba phase ki na November kunda vote thadanagani. Vote masing lakliba November 12 da nongmatada Maharashtra da thiminagani hairi. Panbayabadi Jharkhand gi oina chaliba assembly asigi loigadaba matam mathang sahidane adubu Jharkhand government na mikhal gi matam ngangkhatpina na bahijarakpadagi Maharashtra ga puna pangthokadori bani haire. Manipur lengal amadi mera ho songba thosel of sana konung ani na khusamna duna State level mera ho songba organizing committee na sinduna mamangi matamdagi pangthoktuna lakpagum kumsi sahi gi oina su tha asigi tara taret mera gi tara mangani panba numita state ki thakta mera ho songbi thorang pangthokadori singmi tami ani gi marakta chetpa nungsi mari thamnabagi pandamda pangthokadori ba mera ho songbi thoram asida lamdam asigi elho frup natana amatta Sebau pide yelhomi khaktamak saru yaba yagani haina mera hau songba thausiluk sana konungi convener mutum manitona phongdokre. Imphal gi Palace compound da leiba Department of Agriculture da ngarang pawmisinga unabada manitona hai Manipur gi puwari ga sagonaduna laklaba chingburoi tamburoi ani gi achetpa nungsi mari takliba mera hau songba gi thoram ase ningthorol kya gi haktaktagi pangthoktuna lakli. Haukiba chahi khara ki mamangdagi thoram asi state ki thakta pangthokpa horakibani thoram asi pangthoknana bagi damak ayamba sem saba loisilakle haike.
Manipuri calendar kharda yumda uchek tongba natraga sangbagi phal hapliba si calendar fongliba singna lakliba khumjali singani kunga manga dagidi lauthokpiu haina Peoples for Animals Manipur na apel tawrakli. Peoples for Animals Manipur gi Managing Trustee L Biswarjit Maitei na thadorok pacherol amada hai calendar da asomna happa sinamaram oiraga aranba thajaba Hendoktuna Miami Pai Hanba Haktana Tana Lamlaki Maru Oiba Sa Usek Tin Kayabo Akibagi Masak Oina Uhale Thazanabi Asi Environment Kananaba Lamlaki Sa Usek Yokhanaba Honariba Kunai Asiga Sanadre Yumgi Pau Tamliba Kaidagi Usi Sabiriba Inkola Buktagi Usi Lin Amasung Kanada Batel Kang Kaya Sariba Maku Umaibi Amasung Kunu Karang na Chingba Miyoi bagi marup oiribo chek singbo asiba natraga akibagi masak oina uhaliba aranba yumpham yautaba paojel sing sandokpa lepkadabani housing ningtham tha laklabana maku sing macha koklagani maru oina kai maku singna yumgi saijin natraga saichinda macha koklagani aranba paojel sing asina maram oiraga Mapi sing tanthokpa masung hatpi bagi thodok toina thokli makoina thamlamba pikliba macha singna mo PFA na yokadori bane Cherol asna makata na hai akibagi masak oina ulliba sek sing asi sahi 12 imungda laimina duna yumthakta tongduna lakli angang oriba sek sing asigi macha singna ichagumna yokli uchek khakta natana yumgi amasung ingkholgi pambi singbo leigi laba amom Pulhanduna mahiyal haliba khoibu amasung uchi chathokliba akiba posak oina uhanba khakta natana makhoi changlambada makol sarambada imung aduda phatta afa phatta thokani haibagi nungnang basu piri haiba wafamsu phongdorakhi State asida laidiba BJP lenga asigi MLA Minister amasung lenga asibo saugatpa makhoi masel Delhi da wari sanakhiba du pistoki Pisto Kaugde Haina Inner Manipur Parliamentary Constituency gi Mihut MP Dr. Angomsa Bimol Akoi Jamna Phongdokre Media Channel Amaga Akhanana Unabada Bimol na hai wari sanaki badu kana no haiba ama punna khangmina bachangi State lenga sida punna Minister Oiminari Bamasung BJP gi MLA sing khaktaga phaminaraga wari sanaki badu Pisto Kaugde Adu danatana miyam gi mihut oiriba sing punna kauraklaga wari sanade Ruling amasung coalition da yauriba miyoi sing kauraga meeting tawbane maduna kuki maitei ani ge marakta wari saba haure haiba hekta yaba yaroi wari sanai haiba aduda Manipur lenga asibu saugatliba NPF ki mihitsu yauribani irang asi hek haurakpadagi party gi lusingba singna ruling kangbu sing kauraga wari sanabi haibasi hanadagi taksinduna lakpa wafamne lengak pariba singi chap manaba wafam amakak Oi halu haiba wafam su taksinduna lakli madugi ona taina bada lengak asida minister pairiba kuki kangbu kharana tokhaiba administration PU haiduna lauduna leidi aduga chief minister ga loinana lehoba minister kangbu khara amana piroi haina leidi phiba masina Manipur government ki punsi asi karino haiba ngamdana leirakpani cabinet minister masel gi marakta tokhaiba wakhalon leinari basigi mahut Boys amakhakta oihallu lengak pairiba makhoi phauba manadrabadi leibasi kari phibam da leigani haujila liba khongthang asibudi thagatli masna pistok ni haibadi yaroi pistok oirabadi tongan stakeholder ge mihut sing amasung opposition ge MLA sing su yaufam thoi tawriba wari sanari basi makhoi masel hana pullu yadaba adu punnana bani lengak manungda maset tana bani maramaduna makhoi masel hana ningthina wari sanaba changi haina su mahangna makha takhi housing makha tarakpada mapan giba pausing pijare bus accident gi laibak thiba thaudo amada Misrada Mahiroi Tara Humdoirom Sikhibaga Loinana Kuntraga Humdoirom na Chauna Aso Apanang Kre. Ngasi fauba Israel da Hezbollah terrorist singnamatik mayai leiraba missile amadi rocket kaya kapsinduna landara basu thoina amang ata thoktribasi Israel da leiriba air defense system
Iron Dome na yeknabasingna kapsilakliba misailsing adumak nongthakta thugaiduna manghanba ngambadagini adubu Hezbollah terrorist singi manakta Iron Dome bu longnam tawramlaga haibadi detect tawba ngamhandana target thugaiba ngamba khulai leiramgadra haina chawna singnaba leiri haina Israel gilanmi singna phongdokhre Malemgi khwadigi power laiba military gi commander America gi president oi maram aduna mathang thagi November 5 da pangthokadoriba presidency chemical asida lamba panariba Kamala Harris amadi Donald Trump na president ama oiba ngamnaba leijabi thaduna honnaribani haina report amada phongdokhre Israel na America gi watagani tawbutabu aroiba firep isana lawjagani haina Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na phongdorakre Tha khara sigi manungda North Korea amadi South Korea laibani gi marakta sauna unkhanarakpa hengalakpagi saruk ama oina ngarang North Korea gi Supreme Leader Kim Jong Un gi yathang matung ina South Korea ga samnaba lambi sing bomb siznaduna thugai khre hari Mahusagi khal chauna kaitharakpana maram oiraga malemgi leibak kyada sauna pirakliba saitheng sing asigi Manung sana Sri Lanka da sohokkiba numit kharani asigi manungda akanba mongda nong subadagi thokliba ichawda punamiyoi lak ama lising kuntraga marirom awaba mayoknari haina report amada phongdorakre Israel gilan misingna Lebanon gi konong Beirut amadi Gaza gi mafam kyada air strike sathaduna landabada punamiyoi humfuga tarurom hatkre miyoi kayamana chawna so apanang hankre Sahi ani hena Russia amadi Ukraine ga soknarakliba lan asida North Korea na Russia da lan gi khusukhlai amadi lan mi phawba thajinduna Ukraine gi mayokta lan soknaba yaure haina Ukraine gi president Vladimir Zelensky na North Korea da chawna maral sikre Pakistan gi information minister Ayatollah Talarna Saina na Pakistan da lupa crore lising anirom changna saba Gwadar International Airport athubada sangaragani haina phongdorakre hari Hamas amadi Hezbollah terrorist anina nakal kyarom dagi punna landarakpadagi Israel gi miyoi kya lanjena bagi awaba khudongsa da bakaya mayokna ba hori haina IDF ki maikaidagi phongdorakre Ladakh sector da ingkraba ningtham tha singda lanmi singi leifam sing ado inghandana ba matik sana solar energy karamna lawgadage haibagi solution sing puthokna ba apikpa defense research lab amana kana honari haiba WAPHAM phongdorakli Delhi Chief Minister Atisina ningthokaba numita mafam asida Prime Minister Narendra Modi unakre mahangna Delhi Chief Minister oirakiba matung masi mahaka Prime Minister ga unaba ahanbani Union Minister Nitin Gadkari na ethanol amasung flex fuel singbu miyamda hena pamna hanana bagi lambi sing yangsinaba Society of Indian Automobile Manufacturers SIAM ge mihut singda apel tawkhre haire Maharashtra Assembly Mikhal Maoinana Igatpuri Congress MLA Harimal Bika Khoskar Ajit Pawar na lusingba Nationalist Congress Party NCP da songsinkre Omar Abdullah na lusingadoriba lakadoriba Jammu and Kashmir government asida Dodadagi AAP gi amata ngaraba MLA adugi damak Aam Aadmi Party na cabinet pham ama pinanaba National Conference Congress Alliance asida taksin khre hari Armed Force singi damak chawna kana hangadaba amada MQ-9B Predator drone kuntraga mathoi leinanaba India na United States ka deal ama sign tawna khre Puna lupa lag taragi manapu ba hardcore Maoist matay manaw ama ningthogaba numita Garji Rolida Security Force singi mamang da kulay thadogtuna cylinder tawre haina makok thongba official singna phongdorakre Indian Navy Chief Admiral Tripathi na ningthogaba numita Pakistan na China dagi equipment amasung weapon
support lawribadugi matangda nungnangbasing phongdokre amasung international assistance kidamak kaitharakpa amasung niriba economy amana armed forces ki modernization gidamak funding adu karamna pigadoribano haibado yamna angakpani haikhi hauze amu sanabi pautaminase Indian shooter Sonam Maskarna New Delhi da sathariba 2024 ISSF World Cup ki lebapok panamita sana kiba nupi gi 10 meter air rifle event da silver medal lokre Olympic champion China gi Huang Yuting na gold lokraga France ki Osenne Muller na bronze medal lobangam kre Double Olympic medalist India gi PV Sindhu ani suba round changkre adubu Laksa Sen amasung Malvika Bansot rang sana ki bahan baround gi mesing da mighty hobadagi US dollar lakh nipan lising yankhay gi sel gi mana laiba Denmark Open Super 750 tournament gi lehore UEFA Nations League Group A 2 gi nahan atheng bada sana ki ba match amada Italy na Israel bu pansil mari amada mighty ba piduna quarter final yobagi lambi naksin kre Group asige topa League match amadana Kolo Muwalini na sankiba goal ani ki mateng na France na Belgium bo pansil ani amada mighty ba pikre Women's T20 Cricket World Cup ki ngarang sana ki ba Group A gi mari suba round gi match ta New Zealand na Pakistan buran yankhai ga mari da mighty ba pikhi badage Group ki ani suba position ta ki badage Indian Women's semi final sangbangam khidre Germany gi midfielder Jamie Lewelling na ahan boy na international match saruk yarakpada goal score tawduna Netherlands po pansil ama sunoda mighty ba piduna quarter final yokre Wales forward Harry Wilson na utkiba all round performance ki mateng na penalty da goal ama chanduna Montenegro bu pansil ama sunoda mighty ba piduna UEFA Nations League Group B for the mighty ba nangdana lakpagi lambi makha samthari India gi Ram Kumar Sainagi City Senjeng da sathariba US dollar lakh ama lising kuntraga humdoi sani yankhai gi sel gi mana leiba Challenger tennis tournament ki ahan round gi match yamna wana mai pak bangam kre ICC Women's T20 World Cup ki ngarang sana ki ba Group B gi aroi round gi match da West Indies Women na England Women bo wicket tare ta mighty ba piduna group leader oiduna semi final changkre Indian Senior Women's Hockey Team gi second choice goalkeeper Bichu Kharibam team ahum gi akanba wedding war matung da ahan ba Women's Hockey India League 2024 da Delhi SG Pipers da sanaragani midfielder Khaidem Silai Machanu Senior goalkeeper asiga Delhi da yumpham oiba team asida puna sanaragani National Football Championship for Santos Trophy lisingani kunmari kunmanga da saruk yanana by state ki team sembagi mari subatangka ki coaching cum trial da yawgadaba sanaroi yankhai mathoi gi maming ngarang All Manipur Football Association na laukthokre Nepal da pangthokadaba sa Women's Championship ki mioi kulhumdoi na saba Indian Senior Women's Team gi squad laukthokpada Manipur dagi mapan yaure makhoi singa sidi elangbam Panthoi Chano, Linthoi Ngambi Maibam Asarata Loitongbam Silky Hemam, Ranjana Chano, Sorokhaibam, Linthoi Ngambi Wangkem, Bianca Naurem, Grace Dangmei amasung Angom Bala yauri. Amadi Poduseri na yumbu oiduna pangthokadaba ni Fusuba Senior National Kayorugi amasung Tarahom do Suba Pomse Taekwondo Championship lisingani kunmari da saruk yanaba Manipuri team ngara Imphal thadokre. Loislakpada maroiba pa amuhana. MIC na sinduna Maitei Kuki amasung Nagagi legislator sing Delhi da puna unahan kre.
Hana sunaba lepnaba amasung ingtapa puraknaba miyamda apil tawba haina warepnakhi hairi. Chief Minister N. Biren ngasi Delhi da satkadawri. Kuki ga wari sanabada yahundaba party bu ikaiba pibani haina NPP na phongdorakle. NPP gi losingba sing party dagi tokpugi firap lawrakadawri. Oksanda Manipur gi hoki sanaroi lupa lakh 30 yauba yaure. Maharashtra amasung Jharkhand gi mikhal gi matam lepkhre. Mongbong amadi saijangdagi force lawthokhina bakuki na taksilakkhre hari. Investor singbu maka tana lana lamjing bayaroi haina PSC na phongdorakle. Leiba kaidana bonabada Manipur bo humthona thugai bayaroi haina AAP na su phongdokre. Johnson gi asiba hangsang lawkiroi haina JSC na phongdorakle. Amadi mera house tombi thoram da yelhomi na tabasing saru yabi kanu haibu WAPHAM phongdorakle. Pijariba pausing ase loina na hausi di nungti phongliba pause singdai lawtho sariba maroiba pausing miyam da pijablo shinjari. Hausi makha tarakpada matamatang WAPHAM amadi RASHI PHAL gi thoram amuk mayam puna saru yamina se thoram ase gi mangoina na ten ba breng amatang lausari. Siri Siri Garo Chandraya Nama Purvasamda Mahaki Imung Manung Sagai Natay Ilakta Tinbiramba Toksom Rohit Singhana Mahaki Nuksijaraba Imung Manung Sagai Natay Maruk Mapang Khwai Punumapu Thadok Lamlaga Haukiba Tang Tarama Thoi Thatara English Singani Kungamari Meragini Pani Panbi Irai Numita Sri Guru Gi Kirpadagi Besh Olaga Sri Krishna Chaitanya Pri Nandavandas Haibanam Hangjaduna Brindavan Prapti Hoikre Tha sige tang tara taruk English singani kungamari meragat tara mari ni panba yum sakesa numita leikidrabagi asti sanjay lokacharaba matung lakliba tha sige tang kungamari English singani kungamari meragi kolhumdoi ni panba sagol se numita sorda din thokli numit asida leikidrabagi atman ingna chikna leijaru nabagi damakta ngamjaba hai leikharadang hari sankritan galoina na sri hari gi charanda ke jagadauri opalakya sida brahman vaishnav hallamanamadi marup mapang khwai punomak loinana Laikhidrabaga tinabiramba imong manung na disak khangjahodraba pomnamaki mafamda matam chana lengbirakuna harinam sarvan tawiranaba Diamond TV wahung radio gi thongda paujenjari ayokpong nipan bekkatpa ayokpong mapan makhai sankritan hauba ayokpong taramathoi prasadi phangba nolokchari basing thoksom thoiba mapubok thoksom ongbi sunita mama thoksom ongbi oroji Elais Alka mama thoksom Roni Bala Devi mache thoksom Kanchan mache Toksom Ambika Mache, Toksom Chauba, Machandupi, Toksom Santa, Apopa, Toksom Subhachandra, Mapa, Toksom Mahes, Manaunupa, Toksom Sanamatum, Manaunupa, Tongju Patu, Pechulapa. Hangdukchare, Ayush Healing Point, Armani Building Pakang Lapam Pareng, Kaksing Kunyai Lekai, Mapam Masida Ayush Kilaying Bagi Kudong Saba, Pangbiragani. Loinana, Makal Kodimaki therapy Tobagi Kodong Sabasu, Pangbigan. Therapy Makal Singadudi, homeopathic consultation, yoga and naturopathic consultation, Ayush medicine, acupuncture, massage therapy, yoga therapy, steam bath, ultrasound therapy, interferential therapy, infrared therapy, vibromassage, back therapy, weight loss therapy, asina sima makal kaya gi therapy sing phangbigan. Loinana liver gi anaba amadi kidney da nung leiba amadi tonsillitis, skin gi problem, loinana nupi gi anaba sing amadi anxiety stress, tumba yada basina singba sigi lahingi khudong saba pijari. Basi khaktana tana allergic oiba, gout leiba, heart amadi masigi mari leinaba laina sing, diabetes amadi haksang gi weight hengatpa, tonga tonga laina kaya gi maram dasu tanabibe yagani. Ningtau kaba numit tagi na thangja numit ki ayuk pung mapan tagi na pung ani fauba loinana nomaiji numit ayuk pung nipan tagi na nungthil pung mari fauba gi Dr. Unabi bagi khudong saba phangbigan akopa marol gi dama 8413935890 loinana 6009968145 Ayush Healing Point Cure with Care Armani Building Pakhangla Pamparing Kaksing Kunyai Lekai Nungairaba Paujel He Yai Dental and Aesthetic Clinic near Thobal Thong. Mafam asida leriba He Yai Dental and Aesthetic Clinic asigi. Ahanba anniversary gi pre-dental camp ama lakliba October gi tang 10 dagina November gi 10 faubada pangthok chagadori. October gi 10 dagina November 10 faubugi manung asida nomdunu leiba ya fauba sale amata laudana shatokpa yagani. Masi khaktana tana mafam asida Hydra facial uring mahing thang Breaking matungda mukahana taram nokchiri hauze mulan thoksari matamatanggi WAPHAM ngasigi lokhochariba matamatanggi WAPHAM
ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯎꯠꯂꯨ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯂꯝꯖꯦꯜꯗ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯔꯗꯔꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯒꯠꯇꯨꯅ ꯗꯣꯃꯦꯁꯇꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯀꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯌꯧꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2023ꯒꯤ ꯃꯦ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥ 19 ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯕ, ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯖꯗꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦ 3ꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯗ ꯂꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯗ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯀꯟꯅꯕ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯅꯕꯗ ꯇꯧꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯐꯨꯕ, ꯆꯩꯕ, ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄ, ꯂꯣꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯣꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯤꯡꯂꯒ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯊꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯪꯅꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯥꯌꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯏꯪꯇꯞꯄ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯔꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯥ 19 ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯏꯕ, ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯕ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯕꯣꯝ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯊꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯍꯟꯅꯅꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯥ 19 ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯕु ꯋꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ, ꯃꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ, ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯁꯪꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯗꯅꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯡꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯁꯤꯠꯇꯦ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯆꯥꯡ ꯌꯧꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥ-ꯀꯥꯔ ꯂꯥꯎꯅ ꯋꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯏꯕ, ꯋꯥ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ, ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕ, ꯕꯣꯝ ꯊꯝꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯨꯞꯅ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠꯇ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯕ, ꯑꯀꯟꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯛꯄ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯠ ꯑꯃꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯗ ꯂꯥꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ
मियामदा किहन खंगनबगी थबक चथरिबा कया असिदा लो लei हाइबसी लेंगांग नुथफम थोई हाइबा वाफम ngasiगी matam matam gi wafam da thamjari Thagasari मैम पुनमक हौजे अमुक मैम ngasi राशिफल अमुक पुन खंगमिनारसे ngasi gi oina राशिफल दा कॉल gi खुदोंग चाबा थमजद्रे अदुना मैम राशिफल तामिनारसे दुगा ताहौदबा सिंगी ओइना दी YouTube ता अमुक मकोक तगी सिंखलगा दुम ताबी खुदोंग चाबा लै मथंग मथंग हौजरगे ngasi याइफरबा मेरागी तरा मरीनी पानबा लिसिंगनी कुनगा मरी अक्टोबर की तारीख 13 याइफरबा युमजकैसा नुमित असिगी राशिफल दा करी करी हाई हाइबदो मुक पुना येंगमिनारसे तोंगा तोंगा प्लेटफॉर्म सिंग दा थौरम असिबो मिजेंग ताबिरी बा अमदी ताबिरी बसिंबो हानिंगाय लेतना थागतचरी राशिफल हौजरगे राशिफल इबिरी बा ओजा इबो पिसक निथौजा एवादी एक्सट्रो एंड परमिट्स पौना बाजार इम्फाल अहान राशिदा मेस मरम चादना येतनाबा कोकसाबा मिवा मिशा ताबा नुमितनी गाड़ी तमना थौगनी सेल चटपा नुमितनी मीगी मतेंग पांगलुगनु इमुंगदा शांति लेते पाखंग लैसाबी सिंगी ओइना मुकनगनी माहिरोइ सिंगी ओइना वाखल फक्सनगनी वृष राशिदा सेक्सन होना जगनी तोखाई तागनगनी सेल पिथोक फिसिंदा हैसिंगनी सागैना यंगथीगनी थबक मचा मचादी पांगथोकलगनी पाखंग लैसाबी सिंगी ओइना मोट खेतनगनी माहिरोइ सिंगी ओइना होननिंगदे मिथुन राशि हक्सांग वाखल थबकता फबा नुमितनी होना जमन कानाबा फंगलगनी सथोक ससिंदा मी तिनबदी कानगनी इमुंगदा शांति लै पाखंग लैसाबी सिंगी ओइना नुंगसिनगनी माहिरोइ सिंगी ओइना लौसिंग हेंगतलगनी कर्कट खुदोंग साबा थेंगनबा चौखटपा फगटपा अचौबा सिंगना चानबीबा ममल यामबा पोट लैबा याबा सांगयेंगनबदा माइपाकपा नुमितनी इमुंगदा इंगना लैरगनी पाखंग लैसाबी सिंगी ओइना वाखल मानगनी माहिरोइ सिंगी ओइना बुद्धि चौखटली सिंह राशि चरक सहिंग नाइबा मरकता थौरमदी पांगथोकलगनी सेल मरम चादना चटपा मिवा मैसा ताबा नुमितनी सागैनी यंगथीगनी थबक मचादी पांगथोकलगनी पाखंग लैसाबी सिंगी ओइना मुकनगनी माहिरोइ सिंगी ओइना वाखल फक्सिनगनी कैना राशिदा चरांगनबा नुनांगबा नुमितनी वाहै हैत्रबदी तोखाई तागनगनी सेल पिथोक पिसिंदा हैसिंगनी थबकती माइ पाकना पांगथोकचरगनी पाखंग लैसाबी सिंगी ओइना लौ तौनगनी माहिरोइ सिंगी ओइना वाखल लैतारोइ तुला राशिदा थबकता माइ पाकचबा सिंथाबदा यावबा हक्सांग फगतपा लुसिंगबा सिंगना चानबीबा नुमितनी सथोक ससिंदा मी तिनबदा अफबा ओइरगनी पाखंग लैसाबी सिंगी ओइना नुंगसिनगनी माहिरोइ सिंगी ओइना होटननिंगनी वृश्चिक होना जमन कानाबा चौखटपा फगतपा मिंगसत हेंगतपा सिंथाबदा यावबा आइगी ओइबा मी मसिंग यामखतपा लम चटपा मी तिनबा कानाबा फंगबा नुमितनी पाखंग लैसाबी सिंगी ओइनासु मोट चानगनी माहिरोइ सिंगी ओइनासु बुद्धि चौखटलगनी धनु राशिदा सेक्सिन होनद्रबदी अपनबा यैखाइबा थेंगनरगनी गाड़ी तमना थौजगनी संजरकपा कंखलुगनु सेल मरम चादना चटपा नुमितनी थौरमदी पांगथोकलगनी पाखंग लैसाबी सिंगी ओइना मुकनगनी माहिरोइ सिंगी ओइना वाखल फक्सिनगनी मकर राशिदा चरक सहिंग नाइबा मरकता थबकती पांगथोकलगनी मरुप मफमदी पाक चाउरगनी इथक थोंबा सिंगना चानबीबा नुमितनी इमुंगदा शांति लैरगनी पाखंग लैसाबी सिंगी ओइना लौ तौनगनी माहिरोइ सिंगी ओइना होटननिंगलोइ कुंभ राशि चौखटपा फगटपा अरुबा थौरम पांगथोकपा आइगी मी मसिंग यामबा
Mateng pibiba hengatpa arapa chatpa mi tinnabada kanaba phangba numitni. Pakhang leisabi singi oina wakhal managani. Mahairoi singi oina lausing hengatlagani. Aroi bada mina rashi sang yengnabada mai pakpa sakhangbiba hengatpa maruptagi mateng phangba lusingba singna chanbiba singthabibada yawba numitni. Pakhang leisabi singi oina nungsinagani. Mahairoi singi oina budi saukhatlagani. Masini ngasigi rashifol mayam thagachari. Ngasigidi call tawraktuna saruk yabagi khudongchaba thamjadre parobiroi. Makha tarakpada mu isai gi tharam mayam puna saruk yaminasi. Nungtigi fongliba pause sinagi lauthok saba maroiba pau matam gi WAPHAM rashifol tharam asigi oinadi loisinjabagi ayaba mayam dagi laujari pumnamak po muka hana pusparani laiframna khurumjari.